Хъӕууон хӕдзарадыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырддаг дӕр дзы бирӕ ис. Зӕрдӕргъӕвдӕй чи фӕллой кӕны, уыдон рауайынц не рмӕджыты хъайтартӕ. Чи сӕ фосы куыст кӕны, чи зӕххы. Ӕрӕфы районы ма дарынц хъӕддаг галты дӕр. Уырдӕм бафтыдысты куыстуат Ираф Агройы фӕрцы. Галты рӕуӕгътӕ хохы фӕхстыл тезгъо кӕнынц. Уырдӕм абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат йӕхи цӕстӕй федта хъӕддаг галты. Йе рмӕг нӕ редакцимӕ ӕрласта раст мигъты сӕрӕй ӕмӕ бакӕсӕм ӕм. Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕм цымыдисаг цы фӕкӕсдзӕн, уый ам дисы ӕппындӕр никӕй фтауы. Хъӕддаг галтӕ Ирыстоны фӕзындысты дӕс азы размӕ. Уӕдмӕ Гӕлиаты фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Чи сӕ дары, уыдон ма сӕм иу уыйбӕрц ӕнӕмӕнг бафтаудзысты. Уӕвгӕ сӕ дарыны зынӕй ницы ис, уӕлдайдӕр та фос куы фӕцахуыр уа, уӕд. Хъӕддаг галтӕ цӕрынц ӕрмӕстдӕр хохы, ам сын ис хуыздӕр уавӕртӕ. Уазӕлттӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсынц, сӕ бӕззын царм сӕ хъарм дары. Хӕрынц хохы цы кӕрдӕджытӕ зайынц, уыдон, ома ӕрдзон холлаг. Сӕ дзидза ӕмӕ се хсыр уый тыххӕй сыгъдӕг ӕмӕ пайда у. Гетойты Владислав хъӕддаг галты миниуджытӕ хорз базыдта, кусы хъомгӕсӕй. Алы райсом ӕрбацӕуы, йӕ бӕхыл саргъ сывӕры ӕмӕ галты фӕдыл араст вӕййы. Боны дӕргъы сӕм йе мбалимӕ йӕ хъус фӕдарын, цӕмӕй рӕгъау ма адзӕгъӕл уа ӕмӕ фос ма фесӕфой, афтӕ суанг изӕрмӕ. Владислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм хохы ноджы бӕрзонддӕр ран ис тулгӕ хӕдзар, Галтӕ дард куы араст вӕййынц, уӕд хӕдзар дӕр ӕд цӕрджытӕ йӕ бынатӕй банкъуысы, стӕй та сӕ фӕстӕмӕ фосдарӕн кӕртмӕ ӕртӕрынц. Хивӕнд чи у, ахӕмтӕ дӕр дзы разыны. Бон дыууӕ боны уӕдцӕр ӕрӕмбырд кӕнӕн еу рауӕнмӕ. Ма цӕттӕ ратӕрӕн уырдыгмӕ. Сывӕллӕ еу рауӕн дыууӕ яккес ма сӕ бӕдӕлттӕ почти цӕун сӕ бон нӕма хъӕбӕр минкъий нцӕ метче. Ма Цийфӕнди ин ку фӕккӕна, уӕддӕр ӕй не ртӕрдзӕнӕ, е бӕдолӕ фӕсте ку нӕ цӕуа, уӕд ӕй не ртӕрдзӕнӕ. Сӕ гыццылӕй нырмӕ хъӕддаг галтӕ сахуыр вӕййынц хӕххон уавӕртыл, тӕссаг сын вӕййы ӕрмӕстдӕр тугдзых сырдтӕй, уӕлдайдӕр та бирӕгътӕй. Куы бабирӕ уой, уӕд фосы цӕгъдыныл балӕууынц. Фӕлӕ хъӕддаг гал дӕр ныхкъуырӕг разыны, къорд йемӕ куы уа, уӕд. Бакӕсгӕйӕ уӕндон ӕмӕ къӕйных зынынц, фӕлӕ сӕм куы февзидай, уӕд тынг тӕппуд сты. Пять! Игорь! Тринадцать! Ахӕм хуымӕтӕг амӕлтты руаджы хъомгӕстӕ мӕй иу хатт бавналынц рӕгъау нымайынмӕ. Ацы хатт дзы ис 700 сӕры. Цымыдисаг куыннӕ у, фӕлӕ хъӕддаг галтӕ коммӕгӕс сты. Стӕй ма сӕ хъӕддаг сты, кӕд ӕмӕ сабыргай фӕхӕдзарон кӕнынц. Хорз у ӕви ӕвзӕр, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ пайда кӕй хӕссынц хъӕууон хӕдзарадӕн, уый ӕнӕмӕнг. Хъомгӕстӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъынц. Хъӕддаг галты дзидза бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕма кӕнынц, фӕлӕ йын ӕлхӕнӕг разыны. Стуры фыд та асламдӕр у. Сӕ фадӕттӕ куы фӕуӕрӕхдӕр уой, уӕд сӕ фӕнды пайдайаг дзидза стыр горӕттӕм фӕхӕццӕ кӕнын, стӕй канд Мӕскуымӕ Петербург нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Гогаты Марат, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.